choro. Hello family, kadokave ta birta mesen sanlangpo. Non neli kedam ke labang ke rong dambom, bongkrok kevan ta ho, niti kove ta choponbom, selam ta ningjeponbom. Avideo abang nanglangdun thui non. Alo jo cycle pen lok si kejui. Netum arong atovar ke clean pik an jo, sapha pik, adap arni kangsam ta charkok lor, charkok lor ajat netum arong ke. Puro ke. Amahang chingmurpo di ha bang ke lun theklonglo, lun thek ha. Puro ke bang ke amahang chingmurpo, bang a pik-i thur de amahang chingmurlo. Ningke pi an kanghang yo an kecholang, bongkrok kepon long. Oh, bongkrok kevan. Idunpo. Ko hem. Thip kuru yo. Nangsi lake kethur lang di. Keder ta ko kethur tang. Lun thek ke an ta chu-et anlo. Non abang ke nangle-etlo, an ketun thu angdeng anlo, an tunbomlo, an lang pasobomlo. Lapu tu sopi abang kove kecholoklo, lata chibi adappo, non nini thom avelo, chibi apo, latum hem pai ako kam klemdun nanglipo. Udah kethan aja ke, kerjang nang ke. Sampai. Rimlin ke. Endo nang ke. Eto ke no. Sang iduk ta, oh, sang phel ta jiki. An ketun tum, sa kedunpo. Lapu nini abang ke an tunbomlo, ingvoibomlo, an abang, an sang ta sang bana an tun mepik bon, lok kling. Tapi ma cheplang dopo kordang lo. Nang ko ke kordang la. Kordang la. Tapi ma cheplangpo, non nithom avelo. Nithom niphli. Ya. So, thik ya, hor. Non abang ke hor kangle rentilo, anuttin aphan ta hor ebong bong inglelo. Hala pu nini ke kove kecholoklo ke video nasi nanglangdunlo camera nasi. Lake tusopi lo, laso tusopi ke lake 2 toka ke lake iri relo, laso 2 toka ke. Lake pinso atum nat ahor bonglo labang ke. Kai, kanghon suri, panongpi, lanang phansi. Adam asa pangri pangdon, jengtoi jengni arani non. Adam asa. Non abang ke hem nangchele-etlo, ahir ta ansaklo, pini a-vlogs ke la-ansi kangtonlo, komo puthot chetong thulonang, lapen neli channel along si nangtum kimi lang pulote, kihumri mi lang pulote, subscribe tha, like, comment, share tha, share tha, lapen light abang ke tengneri, kadokave atum ta.